a kisam mahmah i ci diam, ei pawl mimal kivih theih ding a kisam zu hen vai ahi zong maw taw, mat le hen i tuah ciang bang ci ding ci ahi zong inah, mat le hen i tuah mai bang ci kinginkholh ding ci ahi zong, tua ciang zato pai ciang tua ci tua ci ci ahi zong maw taw, tuate a kitangsam, ei mimal kim i ngai tangsam mahmah hi. Amah i nasepna tungtawn paninah amah hoihsak bangbang mipite na hopsawn nang nei ding sawspik i sap ngiat ahi Japan pan hong pai hinah Sia Lam Khup hun khat pen inah amah inah ei mipite a dingah maw taw kisamsak bangbang gen nang nei le cih Jesu min tawh a sam hi nei, khutbetna tawh mawh nei le. Lungdam ei. Gin nei het lo. Pa Khup in hong ho inah zumvai, mat le hen vai hong gen in e cih cianga, ngam pak lo maw. Aw, ci ngam pak lo in. Pa Khai tawh kiho in, Pa Khai nang hong kiging dih ve le ka cih le amah zong hong ut lo se mai cianga, okay ci, na sang i ngei maw. In, zu hen vai, awsi vai le mat le hen vai ci ai cianga tua teng thum mah hong kiging pai ngei maw. In, ka gen dan ka tel zawk deuh khak leh cinah slide PowerPoint tawh hong kiging e. Inah a masa inah panto pah ni maw. In zu hen tukum, zu hen tukum April kha bei ciangciang ahih leh zu hen a minsanna zu hen kat a ngahsa pen mi 198,430 om maw. In tukum April kha bei ciangciang hi ei maw. Tua sungah pen 177,110 pen ei Kawlgam pan hi zen ei, a tam pen maw. Hinah tua lakah ya Rohingya te le 100,000 val maw, 116,020. Hinah hih i muhsuk dan ei Chin State pan limlim, Chin mi limlim ahi a le 29,450. Tua pan hiah a dangdangte i Kawlgam sung pan hi napi in Tainta ahi zong, Kawlte ahi zong, a tuamtuamte a veka kigawmpi 31,640 maw. Hih pen UN te kiang pana a kingah khe ngiat hi maw. Inah tua sung lakah gam tuamtuam kigawm, Kawlgam ahi lo, gam 50 pana a kigawm pen refugee, UN delh, galtai ci ni maw, gambel mi ahi pen 21,320 pha. In tua lakah Pakistan te huah 5,670, Germany's maw, tuate 3,050, Afghanistan panin ahih leh 2,810, Somalia 2,800, Syrian, Sri Lanka cih dana hi dana om sukin tua lakah pasal pen 64% hi ei maw, pasal tamzaw in numei ahih leh 36%. Tua lakah naupang, naupang cih ciang kum 18 nuaisiah teng pen 58,030 hi inah, 29.2% bang pha maw. In, hi in cin tun next ah, UN vai cih nak le pen ei a tamzaw US vive i cia maw. In resettlement, RSC hi inah, tua kumpi hong kiteel ma a paizia dan maw hih pen. Hi inah, hih a nawla pen ahih leh ko i len ni ding ka ngah chelchal pen uh. Kong koih hi inah tun bel kitan mang khin inah. Nidanga OPE i ci, UN i ngah khit cianga RSD ci, refugee status maw, gambel mi hih taktakna ci interview khat vei om. Tua khit ciang RST ci, resettlement, tua om, tua pan gam hong pia uh. Tua gam hong piak khit cianga hih, tua kong a masa pena hih OPE, DHS, IOM maw. Nidanga OPE kici, tun RSC kici. Inah DHS pen lawaka, tua teng i zawh khit cianga IOM hi inah sisithana le i len theih nadinga hong vaihawmpih maw. Hi inah January 20 ni pana US gam vai hong kikhel inah, Donald Trump inah ni 90 on hold hong cih. Hong cih ma hileh a leng thei lian ding. DHS mansa ci nei, Lawaka a mansa pen case 400 val om ding a kikhat man maw, a ti a ciah pen kigen thei lo. Bang hang cih leh a UN officer ten zong gen lo. Hi in ah, a hiang ah, a tua lam a campaign a semte in ah amau nisim a tua interview teng amau campaign sem ahih ciang bangzah om ding cih khat man thei. In amau i khat man ciang hi leh case 400 val ding khawng pen Lawaka zo khinsa om hi. IOM le sisit ding tintan le a leng ding a ngak bek. Hi in ah tua banah ko dan a len ding ni a ngah khin mate, ko a bel January 22 ni hi cheucheu in ah. Tua hi khawng i om lai hang. Tua dan a len ding ni a ngah khin lian pen ahih leh case 20 maw. Case khat a innkuan khat hi pahpah ci ni ei. In ni a kikhinsa ahih leh case 20 om. Case 20 lian hi kei ei, tua kim ding maw, om ding ci a kilamen. Hi in ah tua Trump hong kah zawh ciang aman deihtak a na hong sem pai in ah kha khat sung a a sep zawh ni 90, kha thum sung suak ve maw. Deihtak a na hong sep suk pah ciang a April kha bei ciangciang ahih leh Trump administration pan a amau i Taiwan tak a a ci ngia pen US gam pan a 140,000 pen amau gam tek a puak kik ci uh. A hiang a taden tuamtuamte i genna pan ahih leh pen a hizah phasak lo in a lang khawng maw, 70,000 val deuh, 80,000 kim khawng a gen uh. In ah ahi zong a Trump administration te i amau i genkhiatna ahih leh 140,000 ci sitset uh maw. In tuate hih USAID cih pen US pan a funding a lian penpen khat hi in ah, tua in ah a nuai ah NGO bangzah om cih pen a ti a cia kitheikhia thei lo tam lua. In i UN na leng tua sung a om, i len nading a na hong sepsak ahi RSC, IOM i cihte zong, DHS i cihte zong NGO nam khat mai ve. Kumpi, US kumpi tawh kizom a maw, hih dokhadete i a len theih nading a amau na hong sepsak NGO nam khat in. Tua teng i fund pen hih USAID pan kia. In US kumpi paizia hong kilaih ciang a, hih Trump in hong khak ciang a, i vai teng kibung ci ni e, hong kibung in ah, in UN mahmah zong fund tu laitak pen tawm cih tak a tawm ahih ciang a nasem pen amau lam pan a tihcia bel hong genna om nai lo. A hiang a, a sung a semte in ah bangci gen uh hiam cih leh, nasem pen 80% bang nasep khawlsak ta ci maw, UN officer. Hi in ah officer pen UN a nasem limlim, UN i cih ciang a hih RSC, Lawaka department na lam a pa lo ahi maw, UN lam lian bek RSD ciangciang. Kan ngahna RSD, RST ciangciang lamteng UN kici ahi ve. In a dang RSC, Lawaka, IOM lam pen UN sung hi nawn lo. In ah tua sungah staff officer bekbek pen 300 pan 400, 300 pan 400 maw, ka khialh kei le maw, tua kim ding om ding, tua lakah 80% bang cut off in ah, 20% khawng tawh a run dan ahi ve tu laitak maw. Hi in ah a beisa zum khempeuh pan i ci ngia maw taw, 2017 ma ciangciang a UN siau mante pen minsian deihtak kikaikhawm ahi ve maw. Hi in ah tua zong hih in hong nawk kha kiau ahih ciang i lamet zah hong hi nawn lo ci ni e. I lamet zah hong hi nawn lo in ah, tua hi kei le bel April kha kipat pan a hih Taiwan bel hi kei in ah i zak kiauna taden ah bang om hiam cih leh, minsanna pen kha khat a a tawm pen 400 kinei ding cih pen a kizak hi nai ve. Mithak minsanna maw. In tua pen kiat cih tak a hong kitai tun. In ah bangzah takin kia hiam cih leh officer kicing nawn lo ahih ciang a, tu kha mai kha appointment ngahte na leng pen tu kum bei lam dong khawng ah hong ki-postpone to kik e. In ah nunga i tennate pan ahih leh, a ngah zong om. Tampi takin zong ngah veve. Mi a zalom banga zong a ngah, appointment ngah om maw. Ina ahi zang ei lamet zah, ei lamet zah hong pha nawn peuhmah lo. In tua khatah tampi tak hong effect maw. Ina, ya, ko a leng lian dingte bang pen hong ki-cancel gai e. In ni bang ngah khin, inn teng ki-ap khin, neih teng zuak khin ina. Ahi zong tua Supreme Court ah US ah amau thu hong kisungsung, hong kisungsung ina, pawlkhat in bel kileng thei kik ding khawng zong a ci om maw, a hiang official taka bangmah thu om nai lo ina, black and white ding bangmah kigen thei nai lo. Ina thu upmawh le khat man ci ciang hi ina, zong hi thei, zong hi lo thei. In tun pen case ko a dan dinmunte pawl, a leng lian dingte pawl tun ka case uh lut leng nung lama teng pen kingah lo ei ve. In tun ei le hi dan ang dawk kik maw. RSC pen tu ciang donga case pawlkhat a dingin na sem lai hi maw. Ina, in hih PRM, PRM a ci amau i Population Refugee Migration hi ina, hih kumpi lam, kum dohkha tete a dia nasem, ahi hang kumpi lam zaw deuh ci ni maw. Tua department te i amau i sanzawh case tangthu ei hihna ahih leh tua in hong cover zawhna khat a om leh pen bel RSC ina na sem lai ina hong contact ding hi ung cih ciang bel om ina, ahi hang hih pen leitung bup huam hi in, ei Malaysia bek hi lo ina, ei hun cik ciang tung ding cih kigen thei lo maw. In zong hong tung lo thei, zong hong tung thei, na khempeuh Pasian khut sung hi in, paito ni ina, US tawh kisai mansak ta ni maw. In tun Australia, Australia pen a siau ngei ten hi lo gu mu ni ei. Mate, a siau ngei tam hia? A siau ngei ten khut hong lam pak dih uh. Ok. Tawm mahmah hang ei maw. In Australia pen tu laitak pen, tu ciangciang ci ni ei, tu laitak hi lo. Tu ciangciang pen UN i nei a i nei kei zonga pai theih nading a khuan a zi om ahih cianga Malaysia i mot om sang siauh gaih ding hong thape nuam ing ei. Siauh gaih ding i mot om veve maw, hun bei. Tua pen siauh leng sum tam bei hi tuan lo. In siauh gaih ding, siauh gaih lehang i siauh zawh kha guk kum khat sunga acknowledgement ci ina Australia Embassy Tanjong lam pana nong i lai tin na ngah ung cihna acknowledgement kingah maw. Tua i ngah zawh kum 2, a hamphate kum 2 sung banga, kum 1 sung banga zong a leng om. Ina kei bang kum 2 bang a pha dih ta maw, tu dong sap kik nam nai lo. A hiang siauh limlim ding hoih. In a hiang i siauh leh UN ah gamtel khong piak ciang ina pen gen loh ding hoih zaw maw. Ken gamdang tuamtuam na siau ngei hiam ci RST pan hong kidong ahi ve. Siau ngei mai ngi va cih leh tua hong ngak suak e, hong ngaksak suak. In ei 842 pen a process pen a ut case pawlkhat a dia manlang, a ut pawlkhat a dia zekai mahmah. Tua hi cianga UN process tawh a pai pen UN process a paisak dina. Ei a tuama i siauh pen ei a tuam siauh a paisak din. Thei kimatsak kei leng hoih lel maw. In gamtelna khong cianga Aussie ten ngei ngi ci le tua hong ngaksak suak giap theina. Tua pen UN process sang zong khat vei pawlkhatte a dia hong zekai thei. Ina Australia gam lut theih nading pen Taiwan taka hi lampi nam li om. Ina pilna siamna a neite a dinga skill migration cina sangsiapi ahi zong, ai kia le a tuamtuam engineering ahi zong, amau i gam sunga a kisam pilna siamna i neih le tua tawh kisai a visa hong pia ina PR maw, permanent ten suak theihna tua kingah thei. Tuate family migration cina Aussie gam mi hihna neisate tawh kiteng ahi zong, lawm kingai ahi zong, tuate ei bang va tung, i sana, i tanau, i sanggamte va tung. In amau Amau i tangthu sungah ei a u a nau a laigui zom sibling a hong theh, a nu a pa hong theh, tuate pen hiah family migration ah kisapna hite hileh ei pongman i siauhte sang manlang zaw, connection hat zaw maw. Tuate business migration cin tu ciangciang bel ei mi sungah hih tawh a leng ka theih om nai kei, mihaute a ding maw, sipuai bawl in. Tulaitak ei a dingah lampi om pen hih nambat lina hi ve. Nambat lina hi inah humanitarian maw, special eligibility visa hi in, hih pen gambel ei gam pana i nuntakna ding lauhuai in, gambel mi hihna tawh amau gam va bel cihte ahi in. Tua sungah UN ei theih dia UN te 842 te om. 842 form UN siauhna, Aussie siauhna i cihcih maw. Hi inah pawlkhat in Aussie tun baih theih nading Nilan khawng a om leh khawng peuh hong ci inah, om a tungsa khawng om a, unau sanggam takpi khawng i leh bel om ding maw. Tua lo a bel om tuan kei, siang gen ni ci leh om hi leh ko bang leng mang khin ding maw, Zuma teng. Zuma te zong a kum 10 bangmah na om gemgam kai ciau a om lo hi cih pen i muh dih ziau maw. Inah pawlkhat khat puaisa, nunga hong thang vengvang tua dan program tuamtuam bel om thei. Inah tuate pawl pen i lunggulh leh sum tawh den dingte pawl hi in, tuate i kingap leh try theih hi lel maw. Hi kenteh cih zong cih theih hi tuan lo, hi inteh cih zong hi cih theih hi tuan lo. Inah ei kizawh dana septoh ding. Tua khit a, next. Ok. Kong gen taktak ding thu tung tai ngei maw? Mat le hen tawh kisai hi inah, hih mat le hen tawh kisai pen UN a department OPI ci inah, Office for Protection Intervention hi inah, nidanga OPI kici. Tun ahih leh tua pen a kammal zat khat khauh luai cianga hong laih kik uh maw? Hong laih kik in LPU ci, Legal Protection Unit ci inah, hih thautha tawh kisai, kakuai usi cho thana ci mai di a. Tua hi inah hih mat le hen tawh kisai UN te i phone number pen hiah a nuai a kong at pen hi pah maw? In UN in pen mat le hen ah, amau zong ci ngiat e maw? Ko pen immigration te hong khuanpiuhna zahzah, immigration zong hi Mali kumpi hong khuanpiuhna zahzah tungtawna bek ko na sem thei kei ciang uh a, amau cawto thei tuan lo hi ung ci. Tua hi cianga, amau i certain case ci ni ei, priority case, a usapi theih case pawlkhat om, tua pen kum cing nai lo, nupi naupai, a kia le a kum tawh bangmah kitat mat lo pen damlohna nei, proof theih ding, tetti ding, damlohna zato lai e bang e a nei sisette maw? Tuate pen UN in hong zuihpih thei in zong, zui toto leng, a kizawh nak uh a le UN khawng tawh hong suakta thei. A tawpna UN tawh hong suaktak kei phial le zong UN ngah zo cih ciang maw? In ciah pai kik UN la tua hi ziau inah. In Malaysia pen hih Royal Malaysia Police ci inah, hih pen a Malay tenah tua operasi khawng a om cia mu dih na hi ve uh a, a nung khawngah security dana PDRM maw? Police Diraja Malaysia hi inah. Hih pen Malaysia palik a a khauh pente hi. In amau i headquarter pen Malaysia gambupi palik zum a lian penpen pen Bukit Aman. Tua pana order a om nak leh khauh mahmah hi ta. In ei Mantarikot operasi zong tu nong lut pathang tua ah report a tun zawh ka zak, nungkum peka ken zak hin maw? Inah zuhang zuak khawng, tuate khawng amau hong zadah mahmah e. Zitanbu khawng tawh hi inah koi lai hiam a mun khawng ci kei uh e maw? Thei kei ung ci a om mai e. I deih lo ahi ta sawm vei zaw a, ei mi teng mah hi mawk i cia thei lo ci. Tua dan ko thei ngei kei ung, za ngei kei ung hi. a lei uh a leh zong bia 12, 16% ciang hi cih tawh hi inah. Tun mat le hen khat i tuah leh, immigration ahi a bangbang department in hong man zong a pen report a piak uh ciang a palikte khut sung a tung. Na min sayan uh maw? Palikte khut sung tung limlim. Tun tua operation a kiman immigration te hong mat teng zong a report khempeuh palikte khut sung tung veve cih dan hi e. In tua khit ah, mat le hen i tuah leh bang ci ding. Hi inah hih a tomkim cing dingin sawm in hong gualsuk zalzal ing inah hih pen a man pen ding cihna zong hi tuan loin kei lam panin ah hih ci zaw deuh leh ka cih na pong hi in maw? No zong hih sanga lampi hoih zaw na theih uh a leh tuate zong zuih theih. Hi inah khatna mat le hen i tuah leh lauthawng gawp lo ding. Pawlkhatte lauthawng gawp in inn nawl khawngah blender khawng kibuin kia in si om e maw? Ei mi sung i om lo hang tuate pawlkhatte bang lauthawng lua in lungtang natna nei, neih lawh in nei suak, a gingdal, kong kikhakdal khat om leh a lungtang na lau lo khin ahih cianga tua in tampi tak effect amau i ciam mai a cidamna a lungsim uh a hat zah ding a hat nawn lo. Tampi om maw ei mi sungah. Hi inah mat le hen i tuah leh lau lo ding, bang hang cih leh amau hong that lo ding. Nambat khat tua pen i mindset ah i koih ding. In kipelh thei nawn lo ah i tuah leh steady mahmah om ding maw, ti ngei mahmah ding. Hi inah nang i information tawh a kit, nang i information ding na kat ahi a bang teng pawh na khut sungah nang tawh kinah vawh hamtang ding. Hi inah hih mat le hen ah, mat le hen zia pen nam tuamtuam om maw, criminal case, immigration case ahi zong hih case tuamtuam ci ni. Pawlkhat in UN nei inah a kiman thei lo ding sa e. Kiman thei lua in palikte zong pil semsem in nidang in ahih leh UN neite pen nasepna pan hong mat leh pen ni 14 khitte hong khah e. In tun pen hong khah pak lo inah nasem, UN in nasep theih loh pen Taiwan a nasem thei lo. Tua pen upadi a omsa. Tua hi ciangah en pen i nasepna ah hong kimat leh zong pawlkhat in suakta lel ning cih tawh kizui nuam lo, kikan nuam lo. Tuate mi kan dih zong a ut lo khawng om mawk e maw? Tua dih hi lo. Palikte inah Grejahan Sala ci inah nasepna, nasep theih loh nading muna na sem cih a muh hong koihto veve thei. Nunga bang Damansara kimante honkhat UN nei ahi ve. Ahi hanga pongman nidanga dan hileh a suakta ziauziau in tun palikte zong pil semsem ahi ciah a muh tuamtuam hong kawiguat, hong guansu hong guanto inah tua tawh tei-ai hong kah veve. In immigration case lian ahi a leh case nam nih om maw? Inah 15(1)(c) ahi a leh overstay hi in tuate pen passport nei inah amau permit om lo, visa valid document om lo, tuate a dia overstay. A nam 1(2)(c) cianga pen hih pen ei kosong i cih maw, bangmah tawi lote hi inah ahih theih leh mailamah passport nei na om vua leh zong na inn uah kem lel ding inah permit a om kei naknak leh tawi ngei lo ding. In tua pen a muh lianzaw gentehna inah hih pen kosong tawh hong kimat, overstay tawh hong kimat leh pawlkhat ah, tei-ai hong pawlkhat ah kitan thei, tei-ai hong pawlkhat ah kitan thei lo. Tua kitan thei lo i ciah hih passport bangmah tawi lo a, ei i community card le UN siauhna tawh hong kimat lel pen dan ngui tawm zaw. Hin hih overstay lian pen max minimum a tawm pen dan ngui 10,000 hi ei maw? Hin hih a tunga kosong lian tawh hong kimat ahi a leh pen zan ni, zan hal mahmah ka va tat uh bang 1,500 bek dan ngui pia kha e. In palik zuma i va ngih sang bang kimet zaw ci khawng om maw? Inah information is important ci ing inah, ei information pawlkhat in amau i min a kimat uh ciangah amau i min na, a min takpi na pia lo e. In kei bang Lam Khup, ka minpi Dim Lam Khup hi inah nasepna i zong zum khempeuh minam dangte tawh ka kizopna i le Joshua ang kithei. Joshua ken pia. Tua ahih ciangah hih kimat khawng ciangah pen bang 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 ahi zong i min takpi, i mat pawngten tungah, i ID tungah i min pen i piak ding kisam. Inah pawlkhat in tua na pia lo inah Lam Khup ahi zong, Khuppi ahi zong, Joshua Khup cih khawngah na pia uh inah tua pen i gei tiktek, a thong omna bang pen i gei ahi hangah kimu lo, kikan thei lo cih khawng om e maw? Nunga bang ei mi tam peuhmah ta tua dan ka tuah maw? In Puncaka lam bangah a kiat zawh kum 2 maw, kum 3 maw phak in a kan, a kikan lo na hi lo dan ahi ve. A kan lua in a khuapihten mu zo lo. Inah a kiatpih a dangten hong gen cia, tua khuate a min tua, tua zong om hi ven cinah. A thungah ka check ciangah, ka va dot ciangah om lo. Tua leh a min a man a min bang min a pia hiam ci, Lumen ci mawk. Tua dan khawngah i piak pen ei a dihsupna hinah, deih loh pena i tuah leh koi cih ding cih lampang hi ei maw, kei a pen inah. Na min, na card zuan nei peuhmah in na card nambat a tung a nuai na lot ngah un. Na min uh zong na lot ngah un la, na suah ni suah kha uh zong na lot ngah un. Bang hang hiam cih leh pawlkhat in ama min zang lo, a suah ni suah kha man zang lo ahih ciangah mangngilh thei. A min taktak a tuam. Tua ahih ciangah hih pen by-heart ngiat ding, na lungtang sungah gelh ding maw. Inah by-heart ding, Malaysia om na hih nak leh hih pen nang a dia a kisam pen zuanten zong malhena om siala hong vaikhak thapaih maw. In khat bang zuan nei, mangsak, lapak lo. Genting Highland a hinah na kiman operasi ah a zuan teng immigration officer te tung khak pah. Aman a ngah thak ahih ciangah a zuan nambat zong na lot ngah lo. Tua hinah zuanten zong verification letter pen hong khaksak. Ahi hangah immigration officer in sai maw. Pawlkhat in bang nungang kiman bang pen zuan nambat a tung a nuai a lot ngah lo bang i om leh ut uh leh Kawlgam hong puak veve thei amau thu e. Cih dan om in tua pa bang pen a IO pa tawh zong IO cih ciangin ah investigation officer hinah i muh hong sitsi a sem officer te cihna maw. In tua pa tawh kiho khak ngekngek a tua na leng a thong kipan a card nambat na thei lo i cia Kawlgam hong puaksak hiau e, hong pai kik, lakpih kik ngah ci hinah. In malhen i tuah leh ei veng bang pen a kihampha lua hinah. 500 ciangciang tawh lot mahmah e maw. I kihoih taka i om nak le in mi nga nga kimanin 600 khawng ngenin nong deksak lai uh ciangah lem nawn lo maw. In tuate pawl pen ei veng sung ahi nak le zum kuamah ko kul peuhmah lo. In a teitang khat le nih kiko ziau ding, sum tawh kidelh ding, kitan ziau ding. In en pen nidanga pen palikten pen hong khah ziauziau i cia tua pen nop kisa ci ni. Inah hong khah lelvak cih tawh om inah lawmte hong heh in hong beng gawp ahi zong i phone khawng suktapsak e, tampi takin tuak khin maw. Inah nunga zong case khat om maw. In i sia lam no in a mit na bawk nainai in tua vai zong buaihuai mahmah, tu sung teng palikten kuamah hong man nawn lo hi ve. In tua pen bang hang man deih taka report NGO tawh na bawl to inah a palikpa bang ciang tung ding kithei lo maw tun. Palikte zong lau mahmah veve. 3000 ngen inah tua pen pia zo lo cianga a phone tawh deihtak dengin sat inah a mit bawk nainai. In lawmpan zong NGO khat in kong huh ding hi ung a ci cia aman zong NGO tawh na semin report va bawl to in tun bel veng dangah kibu in palikten hong dot thei lo hi mai maw. I veka i pilvang ding mailamah hin tua dan in hong kimat zenzen le nai 24 ni khat sunga na suahtak zawh kei le amau remand cinah, CCE hun document ahi zong gentehna report na khat peuhpeuh tawh na kimat ahi le zong hih pen a man maw a man lo cih CCE hun ni 7 pan ni 14 hun ngah thei. Tua sung tenga kipi le thei maw. Inah Hong mante pen a diakah ei sungah hi leh pen hong kimat leh palik immigration cih dan hi zaw ahih cianga, kiman i ngei cia dah ngeungau a, ho, kuamah hopih lo a, i ho cianga kapkap ding hi lo. Kiman khin i cia i hih thei om nawn lo i cia information pen a pua hong delh, hong van thei dingte ciang kiangah kician taka i piak thei ding kisam ahih cia koi lai palik zum pan hong kiman, tua pan IPD cih pen koi lai a yong cho hong puak. Immigration ahi a leh zong ei khua sung ahi leh nam thum om. KL, immigration KL tawh, Selangor tawh, Putrajaya tawh. Hi na KL i cih pen Jalan Duta a te, hi na Selangor pen Shah Alam nunga hong lutte maw. Tua khit teh Putrajaya pen Putrajaya. Hin, hong kimat cianga tua teng information a pualamah pia thei ding. Tua pana i minte zong man taka pia ding. Tua khit teh IO ten ni thum ni li khit ciang hong sam in a muh statement hong la hi ve. Statement nang tua ni tua kha tua lai tua lai a ka pai leh kitawng khawng bang khawng ahi leh maw. In tuate pawlkhat palikte na amau i muh a ut peuhpeuh hong guansuk ziau om e maw. Tampi khamtheih khawng na koihsak ziau. Cih khawng om in a, IO ten statement hong lak cianga pau na theih kei leh tel lopi ah, ya, ya, yes, yes, cici lo ding. In kamphen ngen ding. Tuan, tolong, siamau, translator, ci ziau lel ding e maw. Myanmar, bahasa Myanmar. Ai ke Zomi ci leute. Palikten zong Zomi hong thei mahmah ta e. I pau kibang lo e maw Kawlte tawh. Tua hi ciah Zomi kamphen, Kawl kamphen hong pai ding. Statement lak cianga. Tua cianga na thu a man taka gen thei ding. Tua ciah palik zum khempeuh ah zong kamphen kingen thei. Thukhen zum khempeuh ah zong kamphen kingen thei. Tua hi cianga, nang i tel lohpi, nang i tel loh le kician lopi khawngah pen khial mah ing ci-a lukun kha lo ding. Ina na tel kei a leh kamphen kisam ing. Tak faham ci lel ding, I don't understand. Tua pana kamphen amau hong laksak ding tua kha khat maw, kal nih maw hong postpone to e maw. In tua tawh na sem ding. In hih dana hih lo a tel lopi ah a na lukunkun a, thongkum tampipi a na kia ei mi om maw. Nunga bra na ngang contact bang pen kum 4, kum 5 ka kikhin hi lai-a ka tun zawh tua zah phata cin. A khua hong gen, a min hong gen, a khua kan, a nu a pa min gen kan. A khuapiten zong thei lo. Bang hang cih leh ama khua pen a kham khua in amau pen Mizo gam lamah na teng sawnsawn cih khawng hi na. In ciah ding cianga ahih leh, thong kem pan ciah ding ahih leh, thotha teng kisam. In kiman in ciah ding cianga embassy tena hong pai ina interview hong bawl ahi ve, ciah theih nading, CI hong siauhsak theih nadinga. Tua ciangin ah ei Zomite in pen i min pen Kawl lai-ah at se kul lo, i khua min khawng ei lai mah a, a pih sungah at ding, i khua min, i nu min, i nu i pa min ei lai mah a at ding. Gentehna, thong sungah kei bang kiman dingin thong sungah hong ki-record-na Joshua Lam Khup a cih khak zenzen le zong ka minpi Dim Lam Khup ci dih, a nawl a bracket thong min Joshua Lam Khup ci-a at ding. Tua hi kei leh kithei kikanna haksa mahmah maw. In tuate giatna hong bawl, hong man palikte bawlsiatna na thuak ua leh, information kiciantak theih sawm dih. Palikte pen amau ahi lai-ah a min om e maw. A min a langkhatah amau i ID, a palik i ID nambat om e. Tua teng theih sawm siset ding, a spelling a gawm a maw. Tuate amau i mawtaw zat, a cycle zat, a nambat ahi zong lot ngah sawm teitei ding, a mel ciamteh ding. Tua hileh hih pen en hih pah ni cihna hi loin hong seppih zo ding NGO kician khat peuh om leh information kicing leh amau hoih taka na hong sepsak thei. In ei lam pana zong i nasep dan pen a loh phit. Hinah tuate pen bang hiam cihleh physical harassment hinah i pumpi hong tum gawp, sisan naisan hong suah, nunga la pulam dan maw. In tuate pawlkhat pen sexual abuse hinah na kibuan khawng zong om thei maw. In a beisa zong ei veng ah om ngei in, UN process manlang mahmah, gamdang tung khin. Tuate khawng, tuate khawng i theih ding kisam. Tuate hih i kimat leh thukhen zum ah a pua omten Sydney hong sapsak leh Sydney te cih bangbang man ding kisam maw. Sydney te cih bangbang man ding. Tua ciangin ah kan nei lo ahi zong, kan nei ahi zong, pawlpi makai, khua makai, kipawlna zum makai khat teitei te contact number lot ngah sawm ding hi in ah, a hih theih leh bang kei bang, i ci i satam thei lo. Ei bang pawlpi bang upa le sia teng in ah pawlpi member teng UN nei ta le nei ta kei leh i kat meihtu bang kem zihziah le leng a ci hi ngei. Mailam ah maw, bang lo khat hi leh a siate dong zel, a khuapite dong zel, a sanggamte dong zel cih dan pen lem lo maw. In information ei pawl teng tua cih dan a ei sung pen deihtak tavuan i zawh ding kisam sa ing ei. Om lai na? Bei. Okay. Tua pen a thu hi in ah, en, Na khempeuh bel Pasian khut sung om maw? Pasian mah i belh tinten ding kisam pen. Ina Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late 18, Late tang sawm le, Late 18 tang 2na. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhia pa. Ka Pasian ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. In, tua i kihilhte pen i kihilh hi inah, ahi zong inah Pasian mah muang tinten a i belh tinten ding, a tawpna ah tha hong pia gai nuam ing ei. Mimal kim Topan thupha hong pia hen aw.